Char salo hasteo bo National Press Day palaijakha. A salo kitingwi no Rabindra Shatabarshiki Bhavan o kaisa panda songjakkha. Haste haphangni hukumu tangbedeng luajimung bai songjakmani pandao phai manjak phaikha hasteni Youth Welfare and Sports Affairs tangbedengni montri Tinku Roy, Tripura High Court ni Honorable Justice Arindam Laud, hukumu tangbedengni sochib PK Chakraborty, Agartala Press Club ni achukphang Jayanta Bhattacharjee, borom gwnang kokthum thumnai Shekhar Datta akosong. Chati mwswkni pandano songsai rwkha montri Tinku Roy. Pandao kok nana thangwi montri sakha, hasteni kokthum thumnairokni kaham hamya naikolmung khlaio haste haphang, ayang phaisingtwino kokthum thumnairokno bo bwskango phaina bagwino kobongmung khlaikha montri. Montri teibo saklaikha, kokthum thumnairokni samung teibo swlainani nangnai, phiyaba phai tongnai salrogo challenge rokbo khlainani nangnai. বিগত রায় ওনাদের সঙ্গে যখন কথা হয়, আমি বলি অন্যান্য রাজ্যে, আমরা বড় রাজ্যগুলোতে যেভাবে দেখি, আমরা প্রেস কলোনি দেখি বা মিডিয়াদের জন্য কলোনি দেখা যায়, সোসাইটি দেখা যায়, মিডিয়াদের জন্য একটা এরিয়া ডেডিকেটেড থাকে, যেখানে মিডিয়া হাউসগুলো চলে, সেখান থেকে অপারেট করে। আমরাও চাই আমাদের রাজ্য হোক, আপনারাও এগিয়ে আসুন, আমরাও, আপনারা দু কদম এগোলে আমরাও আপনাদের সঙ্গে চার কদম এগোবো। আমরা সবাই মিলে এই রাজ্যের মিডিয়া হাউসে যে সমস্ত সমস্যাগুলো রয়েছে সেগুলোকে আমরা সমাধান করব, আর আগামী দিন যেন আরও আমরা ভালোভাবে এগোতে পারি। কিন্তু যে থিমটা দেওয়া হয়েছে, আমাদের নেচার, কাজের যে ধরন বদলাতে হবে, সেটা আমাদেরকে মাথায় নিয়ে সিরিয়াসলি আমাদেরকে বদলাতে হবে, না হলে তো আমাদের কিন্তু একটা বড় চ্যালেঞ্জের মুখোমুখি আসতে হবে। আজকে প্রিন্টের সঙ্গে, প্রিন্টিং মিডিয়ার সঙ্গে যারা যুক্ত রয়েছে, যারা বই ছাপতেন, আজকে আমরা জানি অনেকগুলো প্রেস বন্ধ হয়ে গেছে, বই প্রিন্টিং হাউস, কারণ ই-লাইব্রেরি চলে এসেছে। আজ ছেলে মেয়েদের হাতে ট্যাব দিয়ে দেওয়া হয়েছে, আইপ্যাড দিয়ে দেওয়া হয়েছে, এবং তারা বই সেই ই-লাইব্রেরি থেকে বই ডাউনলোড করে সেখানে পড়ছে। একটা লাইব্রেরি থেকে যে বই A pandao kok nana thangwi Tripura High Court ni Honorable Justice Arindam Laud bo saklaikha, jora bai baksa kheno social media kuchugo kasai tongkha, hodani phaising naharwi lukurokno joto samungno khlainani bagwi nangnai, abo hai khlaino kaisa naithothok hoda swnamjaknai hinwi sakha bo. করতে পারবেন। সমালোচনা should not be destructive, it must be constructive. সমালোচনা করার অধিকার সবার আছে, freedom of press আছে, independence of press আমরা বলে থাকি, কিন্তু সেটা আমরা, আমাদের যে দায়িত্ব, রেসপন্সিবিলিটি আছে towards the state, towards its people, towards our citizens, that we must observe, that we must follow, we must maintain, so that a dignified society we can build up. A pandao hasteni khoroktham borom gwnang kokthum thumnairokno lamsokmung yapharlaikha. Borok wngkha Mohit Pal, Chitra Roy tei Supriya Datta. Bureau Report, Kokkhorang.